Чӑваш Ен наци телевиденийӗн эфирне ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ тӑсать студире Надежда Яковлева. Сывлӑх сунатӑп. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Республика Пуҫлӑхӗн тивӗҫӗсене вӑхӑтлӑха пурнӑҫлакан Михаил Игнатьев паян Шупашкарти больницӑсен ӗҫ-хӗлне тишкерчӗ. Республикӑра тыр-пулӑн 15 процентне пуҫтарса кӗртнӗ. Строительство фирми Ҫӗнӗ Шупашкарта мӑйрака тупнӑ. Тӗпчевҫӗсем ку вун-вун ӗмӗр каялла Чӑваш Енре пурӑннӑ чӗр чун шӑмми пулнине палӑртнӑ. Паян республика Пуҫлӑхӗн тивӗҫӗсене вӑхӑтлӑх пурнӑҫлакан Михаил Игнатьев муниципалитет ертӳҫисемпе канашлу ирттерчӗ. Унта кӗрхи тата хӗллехи тапхӑрта ӑшӑпа тивӗҫтерессине сӳтсе яврӗҫ. Халӗ чи пӗлтерӗшли – котельнӑйсемпе ӑшӑ пӑрӑхӗсене юсамалла е ҫӗнетмелле. Ҫак ӗҫсене авӑн уйӑхӗн вунпиллӗкмӗшӗччен вӗҫлемелле. Паянхи кун тӗлне ҫурри хатӗр. Котельнӑйсен, ӑшӑ, электричество сечӗсен, шыв, канализаци пӑрӑхӗсен тӗлӗшпе пысӑк ӗҫсем туса ирттернӗ. Чылай муниципалитетра вӗсене тӗпрен юсанӑ. Анчах та яваплӑ ҫак ӗҫе вырӑнтан та тапратманнисем те пур. Калӑпӑр, Улатӑр, Элӗк, Канаш, Куславкка, Шупашкар, Шӑмӑршӑ районӗсенче, Канаш, Шупашкар, Ҫӗмӗрле, Ҫӗнӗ Шупашкар хулисенче котельнӑйсене улӑштарма пуҫламан. Канаш хула администрацийӗ пӗлтернӗ тӑрӑх, халиччен промтрактор вакунра котельнӑйсене тара илнӗ. Ҫулталӑка 20 миллион тенкӗ тӑкакланӑ. Халӗ блоклӑ котельнӑйсем тума палӑртнӑ. Ун валли ҫӗр пайӗсем уйӑрнӑ ӗнтӗ. Тепӗр ҫул хута ямалла. Вӑрнар, Йӗпреҫ, Красноармейски, Муркаш, Етӗрне районӗсенчи ӑшӑ сечӗсем ӗлӗк-авалхисем. Вӗсене тӗпрен юсамалла. Газ парӑмӗсем республикӑра пурӑнакансен 750 миллион тенкӗ ытла. Шупашкар, Канаш, Ҫӗмӗрле хулисемшӗн ҫак ыйту питӗ ҫивӗч. Ҫитес вӑхӑтра Михаил Игнатьев комиссисемпе пӗрле кашни муниципалитета тухма палӑртни ҫинчен пӗлтерчӗ. Ҫавӑн пекех ялта пурӑнакансене таса шывпа тивӗҫтересси пирки те каларӗ вӑл. Строительство министрне скважинӑсем мӗнле ӗҫлени, унти шыв пахалӑхӗ пирки кашни эрнере пӗлтерме хушрӗ. Регина Кубайкина, Александр Петров, Республика. Пӗтӗм Раҫҫейӗпех вырма ӗҫӗсем хӗрӳ пыраҫҫӗ. Пӗлтӗрхипе танлаштарсан пур ҫӗрте те тыр-пул тухӑҫлӑхӗ чакнӑ. Атӑлҫи тӑрӑхӗнче, Пушкӑрт, Мордва тата Чӑваш Республикинче кӑна кӑтарту хальлӗхе пӗлтӗрхи пек. Чӑваш Республикинче икҫӗре яхӑн ял хуҫалӑх предприятийӗ тата фермер хуҫалӑхӗ 42 пин ытла гектар ҫинче тыр-пул вырнӑ. Ку пуҫтарса кӗртмелли лаптӑкӑн 15 проценчӗ. Кӗрхи тырра Шӑмӑршӑ районӗнче пуҫтарса пӗтернӗ. Патӑрьел районӗнче те вӗҫленнӗпе пӗрех. Чи пысӑк тухӑҫ Красноармейски, Муркаш тата Вӑрнар районӗсенче. Пӗр кунта 8 гектар ҫапса кӗртеҫҫӗ, тӑватҫӗре яхӑн комбайн ӗҫлет. Ҫурла уйӑхӗн вунпиллӗкмӗшӗ тӗлне тыр-пула вырса пӗтермелле. Тырӑ тасатса типӗтмелли комплекссемпе агрегатсем хатӗр. Пӗр тонна тулӑ хакӗ вӑтамран ҫичӗ пинрен пуҫласа сакӑр пине яхӑн. 21 гектар ҫинчен ҫӗрулми тата вунтӑватӑ гектар пахча ҫимӗҫ пуҫтарса кӗртнӗ. Ҫӗрулми хакӗ вуникӗ-вунтӑватӑ тенкӗ. Кӗрхисене акса хӑварма 100 000 гектар уйӑраҫҫӗ. Ҫури хатӗр. Республика кӑларӑм валли Анастасия Алангина. Ҫуралман ҫын кӑна чирлемест теҫҫӗ халӑхра. Ҫавӑнпа та кашнийӗнех больницӑна ҫӳреме тивет. Юлашки вӑхӑтра унта черетсем нумаййи чылайӑшне пӑшӑрхантарать. Республика Пуҫлӑхӗн тивӗҫӗсене вӑхӑтлӑха пурнӑҫлакан Михаил Игнатьев паян Шупашкарти больницӑсене ҫул тытрӗ. Васкавлӑ медицина пулӑшӑвӗн больницин поликлиникинче пӗр сменӑра 800 ытла ҫынна йышӑнаҫҫӗ. Кунтах халӑха медицина пулӑшӑвӗпе пур енлӗн тивӗҫтереҫҫӗ. Университет урамӗнче вырнаҫнӑ Ҫурҫӗр клиникинче кӑҫал юсав ӗҫӗсем ирттернӗ. Ҫавна май коридорсем ҫутӑ та тирпейлӗ. Черетсем ан пулччӑр тесе электронлӑ регистратура ӗҫлет. Коридорта усӑллӑ информаци илмешкӗн электронлӑ баннер вырнаҫтарнӑ. Сывлӑх центрӗнче сывлӑха кӗске хушӑра тата туллин тӗрӗслеҫҫӗ. Медицина ӗҫченӗсем пӗлтернӗ тӑрӑх, сывлӑха чир шала кӗрсе кайиччен сиплемелле, унсӑрӑн кая юлма пулать. Папа 88 ҫул пулнӑ, ракпа вилчӗ. Мама тоже, мама тоже 85-пе тоже ракпа вилчӗ. Иккӗште онкологипе вот килсе пӑхассем. Тӗрӗслеттермелле, тӗрӗслетӗр. Хамӑрсене пӑхса туса веҫ, ну, пӑхрӑм пӗр вун ҫул пӑхса. Виҫҫӗн вара уж хамар килнӗ халь. Пӗлтӗр кӑтартнӑ та кӑҫал килтӗм. Вӑхӑтра тӗрӗслеттерни инпиҫнӗҫ. Хӑвӑра хӑвӑр пӗлетӗр, хӑвӑра хӑвӑр кӑмӑл-туйӑма виҫетӗр, мӗн тумалла, мӗнле ӗҫлемелле, мӗнле лечить тумалла. Самое главное ҫав. Больницӑра юн илнӗ ҫӗрте те ҫӗнӗ технологисемпе усӑ кураҫҫӗ. Михаил Игнатьев та унпа усӑ курчӗ. Ятарлӑ аппарат анализа тӳрех палӑртрӗ. Ҫурҫӗр клиникинче сывлӑха ҫирӗплетмелли тӗрлӗ пӳлӗм пур. Ҫынсем стационарта сывалнӑ пекех кашни кун ҫӳреҫҫӗ кунта, килӗнчех пурӑнаҫҫӗ. Шупашкарти пӗрремӗш ача-пӑча больницине пӗчӗк пациентсем тулли кӑмӑлпа ҫӳреҫҫӗ. Анчах та кунта килекенсене больница умӗнчи лаптӑк. лаптӑк канӑҫ памасть. Ҫуртсемпе ҫумӑн вырнаҫнӑран автомашина лартмалли лаптӑк пӗчӗк. Вӗсене пула васкавлӑ пулӑшу машинисем йӗркеллӗ вырнаҫса лараймаҫҫӗ. Ҫак больница паян Раҫҫейри чи лайӑх виҫӗ больница шутне кӗнӗ. Пирӗн больницӑна 1500 ҫын кашни кун килет. 22 врач ӗҫлет. Ытларах простудный заболеванисемпе пирӗн пата ачасем килеҫҫӗ. Михаил Игнатьев сывалма килнисенчен йывӑрлӑх кӑларса тӑратакан ыйтусемпе кӑсӑкланчӗ. Вӗсене тухтӑрсен ларӑвӗнче сӳтсе яврӗҫ. Пӗтӗмӗшле илсен, юлашки вӑхӑтра ҫынсен 52 проценчӗ медицина пулӑшӑвӗн шайӗпе кӑмӑллӑ. Республика кӑларӑм валли Алена Алтухова, Андрей Шоклев. Шупашкар хули аталанса пынӑ май иртнӗ ӗмӗрӗн 70-мӗш ҫулӗсенче тӗлли-паллисӗр хӑпартнӑ ҫуртсене ҫӗннисемпе улӑштармалла. Тӗп хулари аш-какай комбиначӗн тӗкӗрлӗхӗнчи ҫӗнӗ микрорайонпа паян Иван Моторин премьер-министр паллашрӗ. Кунта пӗрремӗш ҫуртсене туса пӗтернипе пӗрех. Халӗ тирпей-илем ӗҫӗсем пыраҫҫӗ. Хӑтлӑ та илемлӗ ҫуртсенче пластик чӳречесем лартнӑ, лифтсем вырнаҫтарнӑ. Кашни ҫуртӑн хӑйӗн котельнӑйӗ, кашни хваттерӗн хӑйӗн счетчикӗ. Ҫӗр айӗнче виҫҫӗраллӑ автомашина лартмалӑх гараж пулӗ. Ун тӑрринче вара йывӑҫсем эшӗрӗҫ, ача-пӑчасем валли вылямалли лапамсем пулӗҫ. Авӑн уйӑхӗнче кунта пӗрремӗш пурӑнакансем ҫӗнӗ пӳрт уявӗ ирттерессе шантараҫҫӗ. Халӗ тӑватӑ ҫурт хӑпартнӑ. Ҫитес вӑхӑтра тата ҫавӑн чухлех ҫӗклӗҫ. Малашне кунта ҫул та, ача пахчи те, шкул та пулӗ. Аса илтеретпӗр, ҫу уйӑхӗнче Шанхай микрорайонта пурӑнакансем республика Пуҫлӑхӗпе тӗлпулу ирттернӗччӗ. Саккунсӑр майпа ҫурт-йӗр ҫӗкленӗскерсен урӑх ҫурт-йӗр ҫук. Михаил Игнатьев халӑха йывӑр вӑхӑтра хӑварманнине, лару-тӑрӑва пӗрмай сӑнаса тӑрассине, ҫынсен ыйтӑвӗсене туллин тивӗҫтерессе пӗлтернӗччӗ. Утӑ уйӑхӗнче хушма килӗшӳ тунӑ хыҫҫӑн халӑхпа строительство организацийӗ пӗр шухӑш патне килсе тухнӑ. Кашниех ҫурт-йӗр калӑпӑшне кура хваттер илнӗ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Татьяна Молокова, Андрей Шоклев. Республикӑра ачалӑх ячӗпе ачалӑхшӑн ыркӑмӑллӑх марафонне пӗтӗмлетрӗҫ. Кӑҫал 7 миллион ытла тенкӗ пуҫтарма май килнӗ. Акцире чи хастар хутшӑнакансем – Комсомольски районӗнче пурӑнакансем. Ыр сунса пани ӗмӗрлӗх, тенӗ ваттисем. Ҫамрӑксенчен пуҫласа аслисем таран. Тӗрлӗ професси ҫынни хӑйӗн кӑмӑлӗпе укҫа-тенкӗ хывса пысӑк ӗҫ тӑвать. Комсомольски районӗнче пурӑнакансем марафон фондне 330 пин тенкӗпе пуянлатнӑ. Ку муниципалитетсем хушшинче чи нумаййи. Укҫа-тенкӗпе сахал тупӑшлӑ ҫемьери ачасене пулӑшаҫҫӗ. Сывлӑх енчен хавшаккисене ҫӗнӗ оборудованипе, эмелпе, ятарлӑ шкулта вӗренекенсене теттесемпе сӗтел-пуканпа тивӗҫтереҫҫӗ, пултаруллӑ ҫамрӑксене стипенди тӳлеҫҫӗ. Эпир укҫине тӑкакланӑ чухне яратпӑр ачасем валли. Кама пирӗн вӗрентмелле, кама сиплемелле, кама командировкӑна ярса илмелле. Хӑш-пӗрисен куҫӗсем начар кураҫ, теприсен хулхи илтмеҫҫӗ. Тӗрлӗ тӗслӗ медицина оборудованине нимешкӗн яратпӑр. Эпӗ питӗ пысӑк тав сӑмахӗ каласшӑн пӗтӗм предпринимательсене, пӗтӗм участниксене, как ҫак фонда, кам ҫак фонда кашни ҫул хӑйсен укҫине хӗрхенмесӗр хурать. Эпир укҫине тӗрӗс-тӗкел шутласа яратпӑр. Ял-хулара пуҫтарнӑ укҫа айккине каймӗ. Калӑпӑр, Комсомольски районӗнчи тупрапа кунтах усӑ курӗҫ. Марафона хупнӑ май хастар хутшӑннӑ ҫынсене парнесемпе чысларӗҫ. Вӗсем хушшинче тӗрлӗ предприяти ӗҫченӗсенчен пуҫласа ахаль ҫемьесем таранах. Чи хастар районсӑр пуҫне ыркӑмӑллӑх марафонне ирттерекенсем акцире палӑрнӑ предприятисене те чыслӗҫ. Республика кӑларӑм валли Анастасия Алангина, Дмитрий Ковалев, Расиль Мухаметов. Ҫӗршыври финанс министерстви субъектсен патшалӑх парӑмӗсен калӑпӑшне пӗтӗмлетнӗ. Ҫулталӑк пуҫланнӑранпа танлаштарсан федерацин Атӑлҫи тӑрӑхӗнчи регионсен бюджечӗсен парӑмӗ 27 миллиард тенке ҫитнӗ. Вунӑ регионта парӑм ӳснӗ, тепӗр тӑваттӑшӗн вара чакнӑ. Атӑлҫи тӑрӑхӗпе илес пулсан Чӑваш Енре чи пӗчӗк парӑм 10 миллиард тенкӗ ытла. Унсӑр пуҫне республика парӑмсене чи нумай пӗчӗклетекенсен шутӗнче 1 миллиард та 687 миллион тенкӗ. Чӑваш Республикин патшалӑх парӑмӗн калӑпӑшӗ ҫулталӑк пуҫланӑранпа танлаштарсан 14% чакнӑ. Раҫҫей спорт министерстви спорт тата физкультура аталанӑвӗн патшалӑх программи ҫӗршыври субъектсенче мӗнле пурнӑҫланнине тишкернӗ. Рейтингра 82 регионран Чӑваш Ен улттӑмӗш вырӑн йышӑннӑ. Раҫҫей спорт министрӗ Виталий Мутко Чӑваш Ен ҫӗнӗ спорт комплексӗсем хута янине, спорт резервне хатӗрлессине мала хунине, халӑхӑн пысӑк пайӗ сывӑ пурнӑҫ йӗркине тытса пынине палӑртнӑ. Рейтинга тунӑ чухне спорта тата физкультурӑна аталантармалли программӑн индикаторӗсене пурнӑҫланине шута илнӗ. Чӑваш Енре ҫак кӑтартусем курӑмлӑ тесе палӑртнӑ. Калӑпӑр, спорт хатӗрсемпе тивӗҫтерессин кӑтартӑвӗ 45%, Раҫҫейре вара 29. Чӑваш Енри шкул ачисемпе студентсен 80 проценчӗ куллен спорт секцийӗсемпе клубсене ҫӳрет. Юлашки пилӗк ҫулта республикӑра 24 ҫӗнӗ спорт объекчӗ тунӑ. Халӗ тепӗр ҫиччӗшне вӗҫлемелле. Чӑваш наци музейӗ ҫӗнӗ экспонатпа пуянланчӗ. Пӗр строительство фирми Ҫӗнӗ Шупашкарта вакӑ чул пушатнӑ чухне пысӑк мӑйрака тупнӑ. Строительсем тӳрех тӗпчевҫӗсене чӗннӗ. Ку бизон пулнине те наци музейӗн ӗҫченӗсем тӳрех палӑртнӑ. Вӗсен фондӗнче бизон шӑм-шакӗ чылай. Чӗрчунсем темиҫе ӗмӗр каялла Чӑваш Енӗн ҫурҫӗр енче пурӑннӑ, Атӑл ҫывӑхӗнче ҫӳренӗ. Эпир шутланӑ тӑрӑх, вӗсем рок бизона тупнӑ. Ку шӑмма Новочебоксарскинчен илсе килнӗ ытти строительнӑй материалсемпе пӗрле. Ҫак чӗрчунсем пирӗн республикӑра 10 000 ҫул каялла пурӑннӑ. Ку экспонат пирӗн музейра халь пока фондра пулать, кайран эпир ӑна выставкӑсенче кӑтартатпӑр. Ҫамрӑк бизон 2-3 ҫулта пулнӑ теҫҫӗ тӗпчевҫӗсем. Мӑйрака тӑршшӗ 70 сантиметр. Ҫитӗннӗ чӗрчун вӑтамран 2-2 тонна ҫурӑ. Регина Кубайкина, Дмитрий Ковалев, Расиль Мухаметов, Республика. Тепӗр хыпар автомашинӑпа ҫӳрекенсем валли ыран тата тепӗр кун республикӑмӑра Мускав тата Руҫ патриархӗ Кирилл килнӗрен Шупашкарта тата Ҫӗнӗ Шупашкарта хӑш-пӗр ҫулсене вӑхӑтлӑха хупма палӑртнӑ. Шӑматкун ҫурла уйӑхӗн пӗрремӗшӗнче Павлов Мичман урамӗ тӑрӑх Элкер урамӗпе хӗресленнӗ вырӑнтан пуҫласа Гузовский урамӗпе хӗресленнӗ тӗле ҫити, Гузовский урамӗ тӑрӑх Павлов Мичман урамӗпе хӗресленнӗ ҫӗртен Мускав проспектӗнчи ҫавра ҫул таранччен 17 сехетрен пуҫласа 20 сехетчен машинпа иртсе ҫӳреме май килмӗ. Вырсарни кун ҫурла уйӑхӗн иккӗмӗшӗнче Чӑваш патшалӑх оперӑпа балет театрӗнчен пуҫласа Мускав проспекчӗ, унтан Воробьев композиторсен урамӗ, Союзсен ҫурчӗ патне ҫити Калинин урамӗ 14 сехет те 15 минутран пуҫласа 15 сехетчен хупӑ пулӗ. Ҫавӑн пекех Ҫӗнӗ Шупашкарти Винокуров урамне Солнечная урамран пуҫласа Ельниковски тӑкӑрлӑка ҫити саккӑрпа 14 сехет хушшинче машинӑпа кӗртмӗҫ. Унсӑр пуҫне вырсарни кун Шупашкарти Ҫӗнтерӳ асӑну паркӗн ҫывӑхӗнче тата Зоя Яковлева урамӗнче ирхине 7 сехетрен пуҫласа 15 сехетчен автомашинӑсене лартса хӑварма юрамасть. Ҫавӑнпа та ҫитес кану кунӗсенче тӗп хуламӑрта машинӑпа ҫӳренӗ чух тӗрӗс ҫул суйлама тӑрӑшӑр. Ҫакӑнпа пирӗн паянхи кӑларӑм вӗҫленчӗ. Эпӗ сирӗнпе сыв пулашатӑп. Чипер юлӑр. Канмалли кунсене лайӑх ирттерӗр.